Tuni jana i thupi ding u chun, iti le Pathen ma a michonpha a sim ihiu ham ti dan, thempu ho natohna a kona vetsahna i nei jil ding u ahin, huhhingna lampi thusim Bible a kona i jil ding u ahi. Khaile, Pathen thu ana sim u hite. Sam 77 chang 13 a, Vo Pathen, na lampi chu mun thenga aumin, i Pathen bang uva lentah Pathen koi ham? I Pathen bang uva lentah Pathen koi ham? Vo Pathen, na lampi chu mun thenga aume. Sappao a chun, Your way, O God, is in the sanctuary. Who is so great a God as our God? Ti ahin, na lampi chu mun thenga aume ti chu sanctuary a aume ati ahi. Sanctuary kiti chu Thadou paovin mun theng tin aledoh uvin, chule houbuh tia kiledoh jong aum kit in ahi. I seitah ma bang uvin, atil a mihemte chu nang le kei kimaito a i kimu bang uva hi, kimaito in akimu thei uvin, akihou thei uvin ahi. Amavang chu suhkhel anei lhon a kon chun, kimaito a Pathen mu theina chu alhaso lhon tan, agam achan lhon in, ahinna chan lhon in, Pathen toh akijopna lhon jong chu achan kit lhon in. Isaiah bung 59 chang 2 a i mu bang uvin, ahinla na khansetnau chun nangho le na Pathen u kikah a nachom khan u ahin, na chonsetnau chun ajah louna dinga nangho a kona mai asel mang ahi bouve. Mihem le Pathen hi itih lai in jong akimuto thei lhon tapoi. Ajeh chu mihem chu sol bulom ahitah lhon jeh chun Pathen chu phalom phachamkim ahin, ipi lampi hijongle akimuto thei tapouvin, akikhen pehpeh diu angaitan ahi. Hinla Pathen ngailutna chun mihem michonsete mangthah ding angailutna chu tonsot in jong akikhel deh poi. Ngailutna dim Pathen ahi jeh chun, mihemte koma chen kit a, ama koma puilhung kit dan angaito in, jan masa lama chun ina jil tauvin, mihemte hi ichonset pum uva ichonset u toh vangam a eilalut thei tapouvin, ichonsetnau jouse eisil thengpi uva, eisuh theng uva, chonset beihel a vangam a eipuilhung ding u hi ama gon chu ahi. Hitichun Exodus bung 25 chang 8 a, amaho lah a kachen theina dingin keima dingin mun theng eisempeh uhen. Hiche mun theng ati pen tah chu, and let them make me a sanctuary that I may dwell among them. Amaho lah a kaum kit theina dingin, kamihem nodoh ho toh chun kachen khom kit theina dingin mun theng, sanctuary, eihin sempeh kit temu hen, atina ahi. Hiche chu Israel chate chun Pathen in asah diuvin ahetsah in hiti hin, Mose koma chun houbuh sah ding dan le asunga thil um ding dan jouse kahetsah banga chu nasah ding ahi, tia lhangvum a chu alim, a pattern chu avetsah ahi. Hitichun hiche chu avet ton uva mithem Pathen in talent apeh ho chun hiche houbuh hi ana sah u ahitan ahi. Hitichun hiche houbuh asah dan u hi Hebrai jihpa chun hiti hin ana seijin, kitepna masa a jong chun hichu thulhung lui aseina ahi. Pathen lhacha le a pandan le mun theng, leiset mun theng ana um a ahi. Ahoubuh sem u chu adan masapen chu meivah tunna, dokhang vetsahna changlhah toh um a ahin. Hiche mun theng atiu ahi. Hiche houbuh hi gasei chen masa u tivin. Alaitah a hi pon dalhou tah emei theilou ding khat a adal tan u ahin. Hitichun houbuh chu pindan ni tah ahung hitan ahi. Hiche pindan totil amasa joh chu mun theng atiu ahin. Hiche laiya chu changlhah cholngah niseh le changlhah akhel jiu, akoidoh jiu, changlhah 12 akoinau dokhang aumin, thaomei vahkhom sagi iti laiya jong vah jing jong aumin, gimnamtui halna maicham jong aumin, hicheho jouse chu totil a um soh kei ahiuve. Chule pondal nina dan sunga chu houbuh mun theng chungnung atiu chu uma ahin. Chu most holy place atiu chu ahi. Hikoma chu gimnamtui halna sana maicham le kitepna thingkong sana kilonkhum chu uma ahin. Kitepna thingkong sunga chu manna umna sana bel le Aaron tenggol pahmun chule kitepna songpheng ni chu uma ahi. Chule achung vuma chu hepi touna likhu a cherub loupi tah ni uma ahi, atin ahi. Hiche hi mun theng chungnunga um chu ahitan ahi. Pindan nina a chu kitepna thingkong atiuva chu, kitepna thingkong sunga chu ipi um am itiu le, Pathen dan thusompeh aumin, Aaron tenggol pahmun aumin, manna umna sana bel aumin. Hiche Pathen thingkonga akoi u chu Pathen vaihomna dan thengtah chu ahin. Hichu alaltouna kingapna ahin. Dan dungjui tah a Pakaiyin vai ahom ding jeh chun, hiche dan hi bom sunga chu akoisah ahi. Amavang chu dan dungjui tah a thu atan ahile, amihem sem ho lah a koimacha lhing jou lou ding ahi ti ahetsah ahi jeh chun, hiche thusompeh chungvuma chu hepina touna asem tan, hichea chu asinkhumsah ahi. Hiche hi akimu dan jat chom chom chu ahitan, hiche hepi touna atiu chu ahin, hichea chu bom chu asinkhum u ahiuve. Thusompeh chungvuma chu hepina akoi ahi. Hiche chun ipi avetsah em itiuva ahile, Pathen chu Pathen dihtah ahi jeh chun, dan lou banga thu atan theilou ahi. Dan dungjuia thu atan le, Mahse, dan ang taka ro a rel chuan, nang le kei hi themchang i um jou lou ding u ahin. Hiche jeh a chu dan chungvuma chu hepi touna akoi ahitan ahi. Ihethem uvem? Hitia chu hiche houbuh natohna chu ijil ding kon teng uleh ihet diu chu, amanchah asunga thil agontup dan u hi cross manga ana gol u ahi. Hiche houbuh hin Pathen in michonse mangthah ho cross mangcha a ahuhhing kit ding dan ho ana jilsah in, hiche ho jildohna ding ahi jeh chun, akot lai, ato tile chun, kelngoi nou kithana mun aumin, thilto maicham halvamna jong aumin, kisil thengna ding tui khut chambel a aumin, chule mun theng atiu pindan masa joh a chun gimnamtui halna, gimnamtui halna maicham aumin, veilama chun sana meivah sagi aumin, itih laiya jong vah jing ahi. Jet lama chun changlhah koina aum kit in ahi. Chutah le pindan nina chu galut kit ahi, khuche laiya khu. Kitepna thingkong Pathen dan som umna chu ahung hitan ahi. Loupi tah cherub ho chun kimaingat to a ana ven u ahi. Hiti chu houbuh asah dan u chu ahin. Hiche houbuh hin Pathen natoh dan lenpipi chi ni anei jin. Hiche chu nitina natohna le kum khat le khat veivei natohna ahi. Niseh maicham na ve masau tiuvin. Niseh maicham a chu Israel mite chun amaho lah a michonse ahung um teng le, akimatdoh a, ahetpi mi thum aum phat le, songa selih ding ahi jeng uvin ahi. Apeldohna ding aumpon, themthu seina ding jong aumpon ahi. Hebrai bung 10 chang 28 a, koi hile Mosi danthu nahsa mo a chu ahetoh mi ni le thum kamsung thu a kona hepina beihela thi a ahi, atin ahi. Hitobang michonse ho chun i ati le huhhing kahi thei ding ham, ti chu Bible a Pathen mite hetsahna jal chun ahin hethem tauvin. Songa seli ahiu le atahsau thi ding. Songa kiseli atahsa athi ahile, tonsot hinna achan ding u ahi ti aheuvin alunghem uvin ahi. Chuti ahi jeh chun Calvary Cross ngaidamna chu tahsanna jal a jilsah ahiuvin, amaho khel ding chun kelngoi nou khat ahin kai uvin, hiche kelngoi nou lu chunga chu michonsepa chun akhut angap ding, chonset aphon ding, Pathen koma ngaidam thum a, lungthim pumpi a Pathen koma alungthim apehlhah ding ahi. Aman athilto ding kelngoi nou chu Pakai anga ato ding. Athilto doh luchang chunga chu akhut angap a, houbuh masanga chu atha ding ahi, atin ahi. Michonse chun athilto ding kelngoi nou chu ama khut tah a asutlih ding, a-atlih ding ahin. Hiche chun ipi avetsah em iti uva ahile, hiche asutlih kelngoi hin Pathen Chapa Jesu Christa ana vetsah in, hiche kelngoi nou sunlih pa chu michonse pa chu ana hitan ahi. Hiche michonse chu koi ham iti uva ahile, sahna dinga chun nang le kei ihi lhon tan ahi. Hitia chu hiche kelngoi nou sunlih hi koi ham, athat pa hi koi ham iti uva ahile, keima michonse pa hi kana hi. Kachonset jeh jal a kelngoi hi kasutlih ahi ti chu akihetdoh theina ding uvin, hiche asutlih kelngoi nou chu anu atan teng le, hichu songa seh dinga lom michonse themmo changpa chu tahsanna jal a themchansah ahin, ngaidam hijenga ahitan ahi. Ama chu afel mong mong tai ti lam jong akoh deh pon. Ama thakhel a, tahsan ding athi khel a thi ding kelngoi asutlih a bou chu, athi ding khel a thi aum jeh a bou chu, hiche hi thi theng ahi tapon ahi. Songa sehlih thei ahi tapon ahi. Michonpha a kipom, michonpha a sim ahi top jengin ahi. Hiche chu amaho ding chun alhu mama jengin, chutobanga michonse hon athi ding khel uva thi kelngoi nou, kisulim thi kai nel nul, kijam hen hun jeng avet jing lai uva chu, alungsung uva Pathen Lhagao Theng hetsahna jalin Calvary chu musah ahiuvin, hiche Pathen in adeilai achapa sunlih pa chu keima kahi. Hinla kasutlih kelngoi nou jal a chu michonpha sim kahi kit e ti chu he a, ana pengthah jiu ahin, gamlhatah a konin Calvary chu ana heuvin, ana muthem uvin, lhamonna toh chun ana um jiuva ahi. Hitia hilaiya imu bang uva hi, Aaron cha thempu ho chun maicham chung chu thisan athekhum dingu ahi, atin ahi. Vetsahna thu kasei ding ahi jeh chun vetsahna in hin bol ging kati, practical in. Ole, hichepa hi michonse tolthat chu ana hitan, tiu hite. Songa sehlih ding chu ahitai. Hinla hiche chu aman angampon huhhing hinom ahin. Khel dingin kelngoi nou ahin kaitan, kun ta o. Kelngoi nou bangin. Ole nangin alu chunga khut ngam in lang. Alu chunga khut angam tan, tahsanna in chonset aphongin, thempun nangailha in, nangma khut tah hin gasunlih tile. O, asunlih tan. Hiche kelngoi nou athi thi le, hichepa hi ngaidam ahin. Hichepa chonsetna jouse hi, hiche achonsetna ti jeng ute o, hiche thil hi. Hichepa chonsetna hi kelngoi a akichonin, tengle ama hin chonset anei tapon, ngaidam ahitan ahi, themchang ahitai. Hinla hiche jengse chu apha kit naipon, hichepa chonsetna kelngoi nou chunga kitransfer pa chu chonsetna chu, hiche kelngoi nou athah thisan a chun achonset chu aumtan. Ahung valha than thisan a chun. Hiche chu thempun ama khut in ana do tan, kei hi thempu hi kit taleng. Hiche thempu chun hichepa chonset kelngoi nou a hung um chu thempu chun ana la kit tan, hiche thisan hoiya gathethang ding ham? Mun thenga, maicham ki a, vei sagi aganu ding, agathekhum ding ahitan ahi. Ihethem nauvem? Ahile phatante. Hitia chu jingkah nilhah seh le michonse huhhing ding kinem ho jouse chun, hitobanga chu kum lhung keiya kelngoi nou ahin kai jiu ahi. Huhhing anop jiuva chu akilhandoh jiuvin, Hiche kelngoi nou michonse ngaidamsa ho, chonset phu thisan chu houbuh a chu thekhum ahin, chutengle houbuh chu thangnam ding tina ahi. Nen lheh ding ahi ti chu ngaitona jong na ngaito doh diu ahi. Hiche chu kum khat le khatvei bou suhtheng ding ahung hitan ahi. Hiche houbuh hi apolam isei jing jeng u ahi nalai je. Akot mai a chun kelngoi athat uvin, athisan chu asunga alutpi uvin muntheng maicham chunga chun athekhum uve ti chu nahe uvin lang. Tichun adang ho chu halvamna maicham a ahal uvin, hitichun hiche houbuh kin natohna hin Calvary chu ana ko jing ahi, ana hin ahi. Jil lai chu ana jil u ana hin ahi. Mose chun hiche hoa kona chu Christa chu kichen tah a ana mu theina jeh chu. Hebrai jihpa in, chuin Mose kikhanlhit phat in tahsan vangin Pharaoh chanu chapa tia kiminvo ding adan, aman chomkhat chonsetna nomsah sangin Pathen mite toh bol hesoh thoh khom ding chu alheng jo tan ahi. Egypt gama gou jouse sangin Christa ahousetnau chungnung jon agelin ahi. Ajeh chu aman tohphan man asan ding lam jeng chu avet ahi. Tahsan vangin aman lengpa lungsat ding chu kicha louvin Egypt gam adalhan ahi. Ajeh iham itile aman mu theilou pa chu amu bangin athohlhum kei jengin ahi, atin. Christa ahousetnau chu Calvary Cross a chil aset khum uva, thisan kainel nul a um a chu ahin, Bible in asei chu. Hiche chu tahsanna jalin Mose in BC 5000 malam a chun ana mu ahitan ahi. Hiche Calvary chu. Hitia chu, hiche houbuh hi michonse in ama khel a alhan, kelngoi nou thisan aso chun asuh thangnam jeng a, houbuh sung chu asuh nen jeng ahi. Hiche houbuh kin natohna hi Jesu Christa kin natohna vetsahna ahi soh kei jin, hinla akipkoi a isei man lou diu ahin. Hiche chu kum khatna khatvei suhtheng ngai a ahitan ahi. Hiche ngaidam hisa ho thisan houbuh a kikoi khom ho chu kum khatna khatvei suhtheng ngai a ahitan ahi. Hichu lha sagina ni 10 a hiding ahi. Tale chea chu ipi ham bol dingu? Hiche muntheng suhthengna hi apoimo mama jengin ajole Bible a konin hin simdoh inge kating, apoimo dan chu. Hiche chu Yom Kippur atiuvin, Day of Atonement, lhatdohna nikho tin jong ana seijiuvin ahi. Chuni tengle hin Bible chun hiti hin ana seijin, Israel chate khopi a kona chu chonset thilto a to ding kelchal ni le pumgo thilto to ding kelngoi chal khat akimat ding ahi. Chule Aaron chun ama ding mong mong a jong bongchal khat agatodoh a, chule ama ding le a insung dinga kithoidamna abol masah ding ahi. Chujou tengle ipi abol kit ding ham? Kelchal teni chu akai a, kikhopna ponbuh kotpi phungbul a chu Pakai angsunga adinsah ding. Chule Aaron a chun kelchal teni dinga chu phun asan ding. Aphun san khat chu Pakai ding hija, chule aphun san khat ma chu Azazel chan ding hija ahije. Chang 5 a kona isim jing uva ahile, 12 chan chu. Chujou tengle Aaron chun Pakai chan dinga phun phatna chunga phun san hung chuhna kelcha chu akai a, hiche chu chonset thilto a todoh ding ahi. Chutobang ma a chu Azazel chan dinga phun phatna achunga phun chang hung chuhna kelcha jong chu kithoidamna dinga Pakai angsunga ahinga kitodoh dinga, hitia chu hiche kelcha chu Azazel chan dinga gamla a ganhinga kilhamang ding ahije. Chutengle hiche Pakai kelcha thisan chu achoi a, hiche ni tengle hin thempu chungnung penpa bou chun munthenga ahin lutpi ding, pondal alutpi a, muntheng chungnung pena Pathen thingkong umna chu agalutpi ding ahi. Amasanga chu koimacha chu hiche muntheng chungnunga chu lut phal ahipon, alutna chu mihem jong gan jong thi jing jeng ding ahin. Pathen umna muntheng chungnung pen ahijeh chun, loupina meibol vah Shekinah ati ho chu ana vah pempum jengin, meibol chu ahung kaijin, Pathen Jehovah chu hichea chu hung cheng ji ahi. Hinla hiche ni bouseh a hi, lha sagina ni 20 a hi, thempu chungnung penpa bou chu hiche pindan sungnung pena lut hi phalpeh ahin, chea chu ipi thil abol ding ham ti chu het angai tan ahi. Apoimona pentah chu, niseh jingkah nilhah a kelngoi a kithoi ho, chonset ngaidam ho, themchansah ho, chonset man thisan mun thenga kikoi ji ho chu sop thengpeh hiding u ahin, ngaidam pehpeh thei hiuvem? Chutia ngaidam achan nung uva chonset abol kit u ham, pha pehpeh hinauvam ti vetchilna nikho, thutan nikho ahi ngalin ahi. Hitia chu achonset nau chu suhthengpeh thei hidiu hinam, damchang thei mongmong hidiu hinam ti chu thempu chungnung penpa chun Pathen koma agathumpeh ding ahitan ahi. Hichu apoimona laitah chu ahitan ahi. Chujou tengle aman mipi dinga chonset thilto kelcha chu atha ding, athisan chu pondal sunga apolut ding, kelcha thisan jong chu bongchal thisan abolna bangbanga chu abol a, hepitouna chung le hepitouna maiya athin khumkhum ding ahiye. Mun thenga chu lut masa phot ding, sana khon umna a kona chu. Chua kona chu mun thenga hung lut kit ding. Hepitouna umna, Pathen thutanna, kitepna thingkong umna mun, thusonpeh akoina muna chu gache ding ahitan ahi. Chulai mun chu loupi vala avah emsel jengin, Jehovah chu ana umin, melmu theilou chun, loupina meibol vah noiya chun ahung kilah in, chulaiya thempu chungnung pen galut ding pa jong chun chonset neokhat anei jongle thi jeng ding ahi. Chujeh a chu hiche thempu chungnung jong chu chonsetna neilou hiding ahi. Hichu Jesu Christa vetsahna a pang ahi. Chutia chu mun theng chungnung pena chu seichampehna natoh chu atoh ahitan ahi. Hiche thempu chungnung pen chun a-om a chun Urim le Thummim akibeh in namu thei uvem chi hi, hitia hi. A-om a kibeh hi Thummim le Urim tia minvo ahin, songman tamjat chom chom a jep ahin, hiche mangcha hi Pathen in mi lungthim hettheina ho, chonset lunghei le heilou hettheina ho chu apeh ahi. Hiche chu alungthim toh kitoh chat a-om a hi akibeh a, hitia chu Pathen koma chu seichampehna na agatoh ahitan ahi. Tia chu mun theng chungnunga thempu chungnung agalut kah a chu, mipi ho chun, polama um ho jouse chun, Israel camp a um ho jouse chun, ipi ana bol diu hitam iti uva ahile, achonset nau ana kingaidam to uva, alungthim u kisih a genthei tah ana um uva, alungthim u jong gentheina kipelou hela, mun theng chungnunga keima khel dingin thempu chungnung ading jingna in, thutanna angsunga ding chu la hitauvin, ichonset nau chu ngaidam hiding ham hilou ding ham ti lunggel chun, ama seipeh thei dinga hinkho kaman ngai ahi ti jong angaitouvin, mun theng chungnung pena amaho thakhel a hiche thempu chungnung pa chu tahsanna jal a ana tuh uva, ana kijoppi dingu ahi. Amavang chu hiche michonse ho Israel chate polama um ho chu angaito louhel uva, gitlouna ho ana nei jing uva, duhdah lou tah a khosa ahiuleh, amaho thakhel a ding thempu chungnung pen chun angaidamna sau, ngaidamna dinga chu aseipi theilou ding ahi. Hitia chu, chutia mun theng chungnunga thempu chungnung pen aga um a, Pathen toh akihoumelmul pet le, jatah a Pathen angsunga achonset nau hi nangaidam thei ding ham? Mun thenga athisan kai u abangnoi ho, kithenat dehduh ho chu nangaidam pai thei ding ham tia seichampehna na atoh jouva, ahung kithodoh chat a chu, polama mihon koiman amu thei pouvin, hiche seipehna na mun theng chungnung pena agabol jou teng tahle chun lungsetna kotkha tina ahitan ahi. Polama mite ho chun ipi lampi hijongle chonset lunghei manlou ahiuleh kiheina thei ding dan aum tapon. Chule hiche sunga chu lunghei man mi ahiuleh vang, ngaidam chang pehpeh ding ahitauvin ahi. Hitobanga chu muntheng chungnungpen a kon chun ahung potdoh phei peh in muntheng a chun ahung doh tan. Hiche muntheng a chu ipi um itiu hitam? Israel te chonset, kingaidamsa ho chonset mo thisan chu, kai ho chu, maicham a kai ho chu, thangnam hen hon ho chu ahin siltheng tan, ahin sutheng tan. Hiche chu muntheng, suhtheng ding kiti tah chu ahitan ahi. Chuche chonset thisan chu lhengtong khat in ahin choidoh in. Chule kaheimil lou ding chu, chutia muntheng chungnunga kona seipehna natoh ahin toh jouva, ahung doh thei tengle, athempu hina von chu alahlhah ding, leng songkhol ahin kiah ahitan ahi. Amasanga chu seipeh banga lut ahin, ahung potdoh vang chu thutanpa banga hung potdoh ding ahitan ahi, lengpen hina a. Chutia polama hung potdoh ding kon chun avon ho le achunga chengeng akibu ho chu ahung ging lheng lheng tan, hung doh vah ding ahitai ti chu ahethei uvin ahi. Chutia ahung potdoh a chu lhengkam a chu hiche muntheng a asuhtheng, gan thisan asuhtheng chu ahin choidoh in, polama chu Azazel kelcha kiti chu um jing jeng ahi ti chu nalungthim a nangaito uvin lang. Hichea chu Aaron in kelcha hing luchanga chu akhut teni angap ding, chule achunga chu Israel chate themmona aboncha aphondoh soh keiya, hiche laiya ahin siltheng chu kelcha luchang chunga hi angap lhah ding ahitan ahi. Azazel Satan luchunga chu, Satan kelcha luchunga chu, hitichun agaosap khum tan, gollhang khat kigosa dema um aumin, hiche chonset mo, ngaidam changsa ho mo ho jouse chu Satan kelcha luchunga ngaplhah ahi hile, gollhang khat kigosa dema umpa chun hiche kelcha chu gamthip lama akai tan, mihem koima umlouna, mihem chenlouna muna akai kai jenga, gamgo gamthip ma chu akai a, achaina le agalhadoh a, ahin dalhah ahitan ahi. Hiche kel Azazel kelcha chu, hiche chonset mo, ngaidamsa ho chonset mo chu apoh a, gamthip a chu lamvaipi a peng penga ahitan ahi. Chuteng le ahung kile kit talou ding, achanga thi den ahitan ahi. Chuteng le Israel chate chonsetna chu ngaidam tahtah thei ahung hitan ahi. Chonsetna chu thethangna aum tah jeh a chu Israel te chonsetna chu ngaidam thei ana hitan ahi. Tia chu thempu chungnung hungdoh chun a-om a, Urim le Thummim a kona chu polama um Israel mipite chu chonset lunghei le lunghei lou ho chu ahin hechen thei sohkei tan ahi. Seichampina na atoh sung sese a, chonset lunghei a ana um jing ho le tahsan umtah a ana um jing jeng ho chu Pathen mitheng ngaidam chang, Pathen mite ahitauvin, lunghei nom deh louva, duhdah lou tah a um ho chu Israel te lah a kona paimang ding ahitauvin ahi. Hiche chu kin thempu natohna a Pathen in chonset suhmang thei ding dan, michonse ho michonpha asem dan ding ho le ahuhhing ding dan ho, achaichaina le chonset pandoh pa Satan luchunga hi chonsetna le amoh ho jouse hi ama chunga kile kit sohkei ding, Satan ama puma chonset hi asuhmang ding ahi ti kichehtah a ana hetthem theina diuva practical a ana jilsah chu ahitan ahi. Hichu thempu natohna ahin, tua hi atah a ilut dingu ahitai. Hebrai bung 8 chang 1 a, chunga thu kisei chengse lah a athupi pen hiche ahi. Vana chungnung pen laltouna jet lama tou, Pathen masanga tou, chule mihem tundoh hilouva Pakai tundoh, houbu tahbeh le muntheng lhacha le a pang thempu chungnung inei jun iheuve, ati tan ahi. Vana khun houbu tahbeh beh aumin, mihem khut a kisa ahipon, Pakai sah ahi. Chumuna chu ithempu chungnung penu Jesu Christa in huhhing ihi theina dinguva na atoh ahi ti het kiti hi thu kisei jouse lah a hi athupi pen ahi, ati ahi. Hinla ipi ti ham Christian tamtah in hiche athupi pen hi isei ngai mong mong jilou u ham? Mihem khut a kisa hilou, Pathen khut a kisa vana houbu tahtah aumin, leiset a houbu chu vana umpa avetsah a, asahsah meimei chu ahin, asah ding dan ahetthem theina dinguva. Hiche leiset houbu a chu Jesun natohna anei ngaipon. Hiche leiset houbu akithoinau muna chu vana Pathen natohna, huhhingna natohna tahtah atoh joh ahi. Hichu solchah Paul hin ahet phat a chu thupi asa mama jeng tan. Korinth thot khat bung 5 chang 7 a chun, ikelchuh kut satha ding khel un Christa tah chu kithat tan ahi, ahin tidoh chat tan ahi. Hiche kelchuh kut na ding chun ipi ana vetsah ham kelngoi nou chu itia ahile, Jesu Christa cross a athina chu ana vetsah chu ana hi in, Israel chate Aigupta a kona, soh le sal a kona puidoh ding ahi ding jan uva jong chun, kelngoi nou thisan kot bengten le kot chunga ana tahdoh u chun cross ana vetsah in, asat thih tol a apelto uva ana sat min u jong chun, Christa cross chu ana vetsah kit in ahi. Chuin Jesu Christa chu thina galjouvin lhan a athoudoh kit tan, achomlam paltan a iche diu ahitai. Hiche kelchuh kut satha ding u kelngoi nou chu tha ahung hitan. Hiche tah chu mi in keima jeh ahi, kachonset jeh a thi ahi, akhut akeng alu ana sulem a chu keima kana hi e o, chonse kahi ti akihetdoh doh u le, huhhingpu le lengpa dingin Christa hi ahin kipom pom u le, masang laiya chonsetna jouse u le Eden chonsetna jouse chu abona apetpet a ngaidamna chang jingjing ahiuvin, themchansa ahi ngal jiuvin ahi. Hitichun Jesu chu vana akaltou tan, vana akaltou a chu ipi agabol ham ti ihet u angaitan ahi. Hebrai bung 9 chang 11, 12 a, Christa vang chu khonunga hung um ding thilpha thempu chungnunga hung panga khut a sah lou, hiche thilsem lah a hilou, alen chungnung jo le gamchenga chamkim jo houbu a chu lut ahin. Kelcha le bongnou thisan a hilouva, ama thisan a munthenga khatvei seh lut a, tonsot geiya dohna kemlou anei ahitai, ati. Imat them nauvam? Jesu Christa chu van houbu tahbeh beh a khatvei lut a ahitan ahi. Leiset a themputen kumseh le houbu alut jing uva, abol jing tabang u chu ama ding chun angaipon ahi. Khatvei athina chu chonsetna lama khatvei thina ahitan, thi kit kit talou ding ahi atin ahi. Rom bung 6 a chu. Chujeh a chu Jesu a dinga chu thi kit thi kit angaipon, ama vang alhem le vetsahna na kitong ho chu kumseh le bol ngai bang banga chu bol jing kei angaijin. Ajeh chu khonung thilsoh ding vetsahna ahijeh chun, atahtah natohna Calvary Cross a kona Jesu Christa in ahin patpat a chu, Jesu Cross a athi thi chun, jan masa dang, jan masa isei bang un, ana he jing uvin atin, ahung jing ho chun, hiche Christa thina chu Pathen in eiho thinan eipompi jeng tauvin. Hinla helouvin, kum 2000 sung hi lhamonna um thei mong mong louvin i um tauvin iti tauvin ahi. Hiche chu min ahin tahsan san le, ahin mu them teng le, hiche Jesu Christa jal a chu Pathen in michonpha ina pom uva, eina lekhuh u ahi athisan jal a, ti ahetdoh doh le chun, hichu pengthah ina ti jiu ahitan ahi. John chu gao a thil musah ahi chun, van houbuh mun theng masa jo chu atil a chun musah ahin, akhut jet lama ahsi sagi choi a, sana meivah sagi kikoina lah a vahle pa chun, hiche thu hi seiyin ahin titan ahi. Sana thaomei sagi chu hoiya um ahi iti uvem? Koi ham eihil thei ding? Lei houbuh a chu sana meivah chu hoiya um ham? Mun theng sunga chu um ahi. Pindan masa jo a chu. Hiche chu John in gao a amu chun Jesu Christa van houbuh a mun theng a, niseh a michonsete dinga huhhingna natong thempu hon atoh tobang bang uva chu, cross a athina le athokitna kipom ho jouse huhhingna dinga Pa koma gan kihing lha banga gakilhandoh ahitan ahi, tina ahin. Chuteng le aban le chun, gao in thil musah ahi kit in, Thuphon bung 11 chang 19 a, chuin vana um Pathen houin mun theng chu akihongin, chule ahouin mun theng sunga chun kitepna thu thingkong chu akimun ahi, ati kit tan ahi. Kitepna thingkong chu hoiya koi u ham, lei houbuh a chu? Pindan masa jo ham, ahilouleh anina a? Mun theng chungnunga um ahi. Hichu Pathen laltouna umna ahi. Hichu vetsahna ding chatchat a chu, ale a chu ana koisah ahi, mun theng chungnunga chu. Hiche mun theng chungnung pen a chu Pakai Jesu chu tua hi eiho thakhel a, ama tahsan nom le tahsan ngam ho jouse a dinga seichampina natong dinga thempu chungnung pen a lut ahitai ti hi Paul in amu them phat chun alha among behseh jeng tan, akipah behseh jeng tan. Hebrai te lah a Hebrai a peng Benjamin chilha Judah nam ahina akisonpi mama ho chu imacha ana hipon ahi. Ephraim chilha jong imacha ana hipoi. Manasseh chilha Judah mite hina ho hi imacha ana hipon, cheptan jong imacha ana hipon, tanlou jong imacha ahipon, semthahna bou ahilouva ahile, cheptan jong ima ahipon, tanlou jong imacha ahipoi. Hiche Jesu Christa cross a athi a kona van houbuh a mihemte huhhingna natoh eitohpeh dan u gamu chen kiti hi athupi pen ahi ti chu aphongdoh tan ahi. Amen. Hiche hi mi tamtah in ina ngaito khapouvin. Hebrai bung 7 chang 27 a chun, ama chun niseh a thempu chungnung ho banga chu amasa ama chonset thensona a, chujouleh miho chonset thensona a gan kithat alha masah ding chu akin akhoh pon ahi. Ijeh inem itile aman hichu amatah akilha jing jeh chun khatveiyin asubulhit soh kei tan ahi. Ama kilhandohna chu ahi. Thempute hon leiset chunga abol bang uva bolkit bolkit khu angai tapon, van houbuh a vana ache a chu mun thenga natohna le mun theng chungnunga natohna chu abolkop ngal ahi, ati ahi. Imat them uvem? Ama akithensoi ti hi chomcha hin seiyin kating. Kelngoi nou athao chu Jesu vetsahna chu ahi ngalin, athenso thempupa jong chu, thempu chungnung jong chu ama ahi kit in. Chule kelngoi nou ahina le thempu ahina ho, thempu chungnung ahina hon Pa koma chun ama le ama aga kithoi tai tina ahi. Hiche chu Bible in kichen tah a eihil u ahi. Ajoule ivet jing diu ahi. Hebrai bung 13 chang 12 a, hiche jeh a chu Jesun jong ama thisan a mihemte suhthengna dinga khopi kotpi polama thina athoh ahitai, atin. Kelcha le bongnou thisan a hilouva, ama thisan a mun thenga khatvei seh lut a, tonsot geiya lhatdohna kemlou anei ahitai. Vannoiya hung kit a thi kit ji a, kaltou kit ji ding chu angaikhoh pon ahi, mihemte ho tobang ahi. Vei vana akaltou va, houbuh sung gila veikhat natong dinga akaltou chu alhingset e, atina ahi. Leiset a michonse hon gan thisan a achonsetnau, a transfer u chu, ajou a isei pau chu. Hichepa chonsetna ngah kasolna chu, kelngoi chunga, kelngoi chonsetna chu, thempupa chunga, thempupan ngah kachonsetna apoh phei chu, houbuh a aganu in, chonsetna chu hitia chu chele le jeng ahitan ahi. Chonset mo chu. Hiche chu lha sagina ni 10 a chu, suhthengna nikho a chu thempu chungnungin asuhtheng a, achaichaina le chonset pandohpa Azazel chunga ngaplhah hiding. Ama chun gamthip gama mihem umlouna muna avamangthaipi chu ahitan ahi. Hitobang chat a chu Leng Jesu Christa kei dingin cross a athi e ti tahsanna ipom uva, apetpet a themchansah ihung hi tenguleh, ngaidamna chu ichang ngei uvin. Hinla masanga ina chonsetna ho jouse chu thil gilou tamtah ina bolsau ho chu van lekhabu a record sunga hi um jing ahi. Hichu sel thei ahipoi, min hichu ngaidamna chang talouva, suhthengpi ahilou vangvang le, hiche achonsetna jouse apen ni a kona athi ni chan geiya chonset record chu van lekhabu a kijih chu thutan nikho ni le aphohdoh ding ahi. Hiche tah chu huphul umtah ahi jeh chun, thutan nikho le ichonsetna jouse phohdoh kit ahi a, eima ho tan imu kit dingu chu gimnei lheh ding ahin. Chuti ahi jeh a chu tua hi, Leng Jesu Christa huhhingpu le lengpa kipom a pengthah ho chun chonsetnau lunghei a Jesu Christa koma akilhan uvin, Christa thisan jal chun athona themchansah ahin, khatvei cha jong thil gilou bolkhalou banga ngaidam ahiuvin, Christan ama thisan tah chun vana alutpi in ichonset pum uvin. Houbuh sunga chonset record chu Pa koma agalhandoh tan. Ngaidam chang pai thei ding hinauvam ti vetchilna chu lha sagina ni 10 ni muntheng kisuhthengna chu 1844 kuma kon chun pat ana hitan ahi. Hichu tujana ajeh kasei man lou ding ahin, Daniel hapta a kona sut angai jeh in jan danga ana sei tauvin. Hitia chu tua hi vana Jesu Christa chu eiho thakhel in Pa koma chun eisei champi dingin aume ti chu iheuvin ahi. Hebrai bung 9 chang 23 a. Hiche jeh chun hichanga chu vana thil lima um chu hitia hi suhtheng ding dolmong ahi. Van thil tahtah ho vang chu chucheng sanga lunglhanna phajo cheh a suhtheng ding dol thu ahi. Atahbeh lima um khut a kisa munthenga Christa lut pon ahi. Ahin tun eiho jal a Pathen anga ding dingin vana alut jotan ahi. Hiche leiya muntheng van houbuh lima kisem a chun Pakai Jesu Christa chu alut pon, leiset houbuh a chun. Hiti ho chu thempu ho chanvo, thempu hon ana bol meimei ding ho chu ahin. Tuvang hin vana alut tai, atin. Hitia chu leiset muntheng jong chu suhtheng angai banga chu van houbuh a ichonsetnau umkhom ho khu noimang ding angaicha tan ahi. Hiche noimang ding nikho kigong a chu, lhatdohna nikho, muntheng suhtheng nikho in ana vetsah chu ana hitan ahi. Hichu themgao Daniel koma chun bung 8 chang 14 a, kum 2300 a muntheng chu suhtheng hiding ahi ti chu ahin hetsah tan. Daniel in ipi kiseina ham ahepon, asim patna ding jong ahepon. Hinla vantil chun ahung hilchen tan, Jerusalem kisah phatna ding thupeh akipeh a kona simpan ding ahin. Chua kona nasim pat a, ni 2300 kichaina a muntheng chu kisutheng ding ahi, ahin tin ahi. Hiche Jerusalem kisah phatna ding thupeh chu ahin sui, ahin sui tauvin. Mi chom chom, Leng Daria, Artaxerxes, Leng Cyrus ho chun thupeh apeuvin. Official tah a atahsan u chu BC 547, Leng Artaxerxes thupeh chu ahin. Akona BC 457 a kona isim pehpeh a ahile, kum 2300 kichaina a vana um houbuh hi suhtheng ngai ding ahi ti chu ahung hitan ahi. Hiche leiset houbuh chu asesoh kei tan aum tapon vannoi a. Tua houbuh suhtheng ding ngai ati chu, vana hi ti chu, pheh a kipho pongin akichen tan. Chule hiche suhthengna na chu, Kum 2300 kichaina 1844 a kon chun thutanna chu akipan tai ti chu ihin hetauvin ahi. Hebrai bung 9 chang 25 a chun, Thempu chungnung in kumtina ama thisan hilou achoi a, mun thenga alut ji banga chu ama thinsona ganlha dinga lut matchat ahipoi, ana titan. Isei tah ma bangun, khatvei a lhing jeng ahi. Vana tua hi Pa angsunga seichampina na atoh ahi. Lhagao mi hon hiche chu la in ana sem uvin, kei khelin Pa angsunga adinge, amin kakhut a aume, tia la ana sem jiu ahi. Kipah le thanom tah a ina lampi jiu chu ajeh a pol bei a ina lampi diu tijat aumin ahi. Chujeh chun sopite ho, Jesun pondal ajot pai a atahsa puma hinna lamthah eisempeh uva chu Jesu thisan vanga mun thenga lut ngamna inei u ahin. Pathen insung chunga kitung thempu len chungnung inei u ahin. Chule ase apha ihetnau ilungsung uva aphalou chengse atheh ngima ahitah jeh chun lungdih tah pon tahsan kichen tah in Pathen kom nai u hitin. Atahbeh lima um khut a kisa mun thenga Christa alut pon ahi. Ahin tun eiho jal a Pathen anga ding dingin vana alut jotan ahi, ana titan ahi. Hiche thil hi apoimo mama jengin, tua Christa vana alut hi ipi ham apoimona iti uva ahile, ipenthah jou teng uleh, tahsan mi kahitai iti nung teng u jongle hin chamkim thei deh pouvin. Niseh a chonsetna ihin dou u chu um jing jengin, lunghanna ho jong ahung lhungin, Pathen natong ho jeng jong, keima jeng jong, hitobanga chu chonsetna lhuh kit thei jong ahi kit in, mi toh jonna chonsetna jong lhuh kit thei ahin, kihilna dihlou lampi a jong che kit thei ahin. Thuhil them tahtah hon jou thu a eilhepnau a jong chu che kit thei ahin. Jumun a jong lut kit thei ahin, jungol jong vei kit thei ahi, ipenthah nung u jongle. Amavang chu, chulai tah a chu Pathen in khatvei athisan a alhatsa ho tahsan ina hitah jeh uva chu, thil ibol khel uva imanthah ding u chu aphal mong mong pon. Ama koma ikile kit uva ngaidam ithum thum u le ngaidam ihi kit chet theina diuva Pa angsunga ana ding ding jeng hi nalai ahi. Amen. Hiche thu kahet themna hin kahinkho hi nasatah a alamjansah ahi. Chule John chun hiche thu hi ana muchen in, alekhathot khatna bung 2 chang 1 chang 2 a, khat tou chonse jeng ta jongle Pa anga eihu uva eiseichampeh chonphatah Jesu Christa chu inei nauve, ana tin ahi. Tua hi eiho thakhel a Pa koma Jesu Christa thutanna anga advocate eiseichampeh u, eiho thakhel a ding inei uve, ikichat diu ahipon, chonsetna ina lhuh khah u ahi jongle ikitho kit jeng ding u ahi. Satan in eihin jo kit kit u ahi jongle ngaidam ithum uva Christa koma iche kit jeng ding u chu ahin ahi. Chutia Christa koma iche uva ngaidam ithum teng le, ama chun apa koma athisan a chu ina seichampeh jiuva, hiti chu ahi jeh a chu ipi lampi hijongle themmo channa himhim umlou ahi, tina ahi. Ana sim u tive, Rom bung 8 chang 34 a. Themmo chansah a koiham athi a chungchon cheh a thi lah a kona kaithou a um Christa chu ahi, ama Pathen jil lama touvin eiho dingin eitaopeh jing uve. Aloupi lheh jenge. Koiham themmo eichan diuva? Thi a chu Jesu Christa chu ahi. Leng le huhhingpu a ipom u, ilungkhamnau le ihahsatnau ihetpeh sohkei pau, chule leiset a sottah hung chamden pa chu, i insung dinmun u, i nupa dinmun u, thil ijakai ihahsatna ho jouse eihetpeh ding uva mihem a hung um pa ngeitah chu, ithi ding khel uva thi thou kit pa joh chu, eiho langpang i ukil u, court masang, thutanna masanga eiho dinga eidinpeh pau ahin. Hichu mi in tahsanna jal a Christa chu atuh a, ahile themmo chan kakicha tapoi, ka Pa lungawi tai tina ahi. Hiche Christan aseichampeh ho chu koiman themmo achansah thei pon ahi. Ama hi michonse ahin, hitichun ana pengthah tan hinlah, rangvamol a gache kit jiji in, apenthah nungin jong World Bank Road a jong aga lhai lhai kit jin, camp a hung pengthah in hung haldoh kit in, Pathen thutanna hi chulai vah hi hung hitaleh, direct a athusim hi tanpeh ahileh, Pathen thutanna vah, Laltouna angsunga adan theng masanga chu lhinna khatcha jong aneilou ding ahi. Amavang chu hiche thuthanna angsunga chu Jesu Christa i thempu lenpen pau chu ading e ti chu ahen, ama hin tahsanna jal in Christa hi atuhchah kheh jeng tan ahi. Vei tamtah rangvamol a lhukit ji jongle gitlouna lampi jot in chonsetnan sottah ana jou ta jongle, akihei kit a, Jesu Christa koma, Pakai, mi chonse kahi, nei ngaidam in. Tumasang chun huhhingpu lengpan kakipom tan, hinla chonset in eijou kit jin, keima hatna hi kadin jou lou hi, Pakai nakom kahin jon kit e, tia tahsanna a Christa chu van houbuh mun thenga Christa chu tahsanna jal a atuh a chonsetna thupha achoi ahile, chuteng tahle chun Christa chun aban chu ajahdoh a, alang ni to chun jahdoh in lang. Chutah le Jesu Christa chun aban chu ajahdoh a, He Pa, ama hi ngaidam in o, ngaidam in, kalhatdohsah ahitai, chonsetna a thi ding phal hih in. Hatmo behseh a lhukit ji ahi. Hinla vetan, tuhin kalhatdohna thisan chu aman kipom in, kei koma hung kihei kit tan, chonset ahin phong kit tai. Achonsetna jouse kalu chunga naboh lhah tah chu mem Pakai, kathisan ahi, ngaidam ta o. Kalhatdoh ahitai, chonsetna thi phal tahih in, ati. Ana seipeh tan ahi, Jesu Christa chun. Chutah le chun Pa Pathen chun, hiche michonsepa ama thusim lekhabu ahin phohdoh u chun, Ruth sanga chonsetna jouse chu amu jou lou hel ahung hitan ahi. Leng Jesu Christa chun ana lekhu jengin, Pathen in Jesu Christa kalpel a Ruth sang hi ahin vet ahitan. Ruth sang chu amu thei pon, ama khel a ding Christa chonphatna chu amupeh tan. Hiche chu Ruth sang chonphatna a kigong ahung hitan ahi, Pakai chu thangvah um hen. Kasei got chu namat them diu katahsan in. Pathen in keima michang kachonphatna, mihem mimal chonphatna hi direct a ihin teuva ahile, mihemte thilbol hi vetchen in lang koi ham ding jou ding aham ati chu, koimacha hi ding jou ding i um pouvin ahi. I pengthah jou nung in jong chonsetna i lhu jing kei jeng uvin ahi. Ti tang una, kabol khel talou hel ding hiche, kabol talou ding hi nati jong chu, vei ijat nabol kit em hin simin, tamtah hilou ham. Hiche teng tahle chun Satan chun, ven hiche khu, hiche khu, hiche khu kei a ding hiche, hiche khu kachan ding ahi, hiche khu chonset abol kit ta khum em tia, pengthah lhu kit ho chu, kit ho chu, hat kit talou ho chu, ama a dan a ana kisem kit ji ahi. Hinla thisan a eilhatdoh pau chun, eiho jeh a athohna, thisan hung longlha chu athon in long inte ti akichat jeh chun, ama koma hung ho jouse ana ngaidam ding chun, sun le jan, nidan 24, 24 hours hi nang ding le kei dinga thutanna angsunga khu eidinpi u ahi. Hallelujah. Chea chonset ibol kit thei u ahi. I pengthah nung teng ule lhu kit thei uvin ahi. Hinla hiche ho jeh chun Pathen in eidalha pai jeng pai pouvin. Eiho mihemte banga i Pathen u hi khatvei nivei iga suhkhel uva, ichung uva lunghang jeng pai Pathen ahi mong mong pon ahi. Ngailutna toh khotona pum chun eive tauvin. Eiho dingin ahinna cross a alhandoh jeng tan. Chujeh a chu ama koma hung ho chu achaina khonkheh chan geiya huhhing ahi theina ding uva hing jing jeng ahi nalai jin ahi. Hitia chu Jeremiah bung 23 chang 3 a, hiche hi amin vo ding u chu ahi. Pakai chu kachonphatna ahi, ti hi. Ichonphatnau chu Jesu ahi ahile koi ham themmo ichan diuva. Bekchonna chonphatna mong mong mihem chonphatna hi van thutanna a khu eilep ding u ahipon. Katahsan Christa phalna chu van thutanna a chu keima eilepna ding u ahi jeh chun themchang kahi ti kaphongdoh e. Hiche kalval chu kipana ding vannoiya aumpon ahi. Chea chu tuni jana lungthim genthei tah hung nahi maithei. Satan in chonset tamtah kabol theisah tai, kathunoiya um ahi, kathunoiya um nahi, kasoh nahi ati jong ati maithei ahi. Nalungthim a chu. Hinla Christa chu vein. Cross a athina chu nanga ding ahitan. Tua van houbu a nang dingin ading jinge. Nachonsetna songkhol chu vangam nalutpi thei pon ahi. Ama chonphatna von chu eiahsah got u ahi, Pakai chu thangvah in um tahen. Ama chun huhhingna von ho in eivon tauvin, chonphatna von in eitom tauve, atin ahi. Eiho chonphatna jeh a huhhing ding ihipouvin, Christa chonphatna jal a vangam molhun jeng dingu chu kidang isah lheh jeng dingu ahi. Hallelujah! Chujeh chun Jeremiah jih a kisei bangin, huhhingna von chun eikivonsah tauvin, achonphatna songkhol a chu eitom u ahi ti hi tuni jan a ihet dingu ahin, itobang tah in vei tamtah ana chonse a, ana lhu jong hita maithei nahi. Pathen in eidei taponte o, eingaidam thei taponte tia nalungthim chu nanohsah louhel ding ahi. Ngaidam theilou hel khatcha aneipon ahi. Achonsetnau atam pou le angaidam ding pa chun apha lheh jengin ahi. Akisih nom phot le. Hitichun Hebrai bung 7 chang 25 na simkhom u tive. Chutichun ama Pathen henga hung hol chu akhonna chan geiya ahuhhing thei ahi. Amaho taopeh dinga tonsotna ahin jing ahi jeh in. Hallelujah. Michonse pen athenna chu Calvary thisan lu chu ahin, hiche Calvary thisan hin londohsah pa chu eiho thakhel lha ding pa angsunga eiseisampi pau khu ahi. Chujeh a chu ama koma iche nom sung seuva chu akhonna kheh chan geiyin eingaidam thei uvin, cross sunga akhat beh u michonse thi ding pa jong chun apet pet in tahsanna jal chun Jesu Christa chu akou pet pet tah chun ngaidamna chu amu ngalin ahi. Ama bangin chonse jong leu hen eingaidam nom u ahi. Hiche kipana thupha hi sopite ho, eiha tam seilou jeh uvin, noti ipung uvin, michonse ipung uvin, mi lungkham ipung uvin, kikhaili mi ihung pung tauvin ahi, akhoh lheh jeng. Michonse te ho lunghei dinga Pakai Jesu chu hunga ahi. Angaidamna hi athuh valin, hiche cross ngailutna hin eisem thah thei u ahi ti hi michonse ho koma ilhangsapi ding u ahi. I-im ding u ahi mong mong pon ahi. Hiche kipana thupha phongdoh nomlou chu Pathen chun athisan u chu amaho lah a kaphut ding ahi atin ahi. Chujeh chun o ngailutna vannoi salvah pa, hiche Pakai Jesu Christan Calvary cross a ahin lhut hi michonse te hon ahin het teng uleh kinepna ahin nei thei uvin. Tuhin van houbu a Pakai Jesu Christa kei dingin aume ti chu min ahin het teng tahleh, depression nei ho jouse jong chu semthah thei hi soh kei ahiuve. Pathen khotona jal in depression nei kikhailih ding kigo mi li eihuhdohsah tan, Pakai min chu thangvah in um tahen. Sopi deitah te ho, tuni jan hin i Pathen thu chun koi hijongle thilbol khel nei le Pa henga eiseichampeh u Jesu Christa chu inei nauve, ati. Ama chu ichonset ngaidam nau thupha choina ahi. Aloupi lheh jenge nati uvam? Jesun aseipeh ho chu Pathen in themmo achansah thei pon ahi. Pa in anang thei pon ahi. Ajeh chu ahenna atohgimna na ahi jeh ahi. Ama thisan senga atohdoh mite ngei ahi jeh a, hiche thisan tahsanna nei puma Christa hin jon ho mong mong chu vanin anang thei pon ahi. Hallelujah. Hijeh chun Christa eiho dingin alu lheh jengin, hiche kikhailih ding nom khop lungngoi ho le lungkham te ho koma jong iphondoh diu ahi. Pathen khotona hi itih lai in jong aum jing jengin ahi. Pathen ngailutna hi aloupi val jengin, michonse khat manthah ding jong hi napau vana umpa deilam ahipoi, ati. Michonse lunghei khat chunga jong hi vana napau chu akipah e, atin ahi. Tua jong hi ama kom hin jon ho jouse chu akhonna kheh chan geiya ahuhhing thei ahi. Tuni jan hi lungthim genthei le lungkham i um uvem? Chonset pohgih po, eima a phathei lou ho, eima a lunghei thei lou ho i um uvem? Michonse thi ding akhat beh pau jong chun, apet pet a Christa kom akihei phat chun themchanna achang pai jengin ahi. Ama tobang in chonse jong leu hen eingaidam thei kit uvin ahi. Christa hi chonphatnau ahi. Ama jeh bou a vangam ilut thei diu ahi. Eiho chonphatna jeh ahipoi ti hi ithusei ho Pathen in ibonchauvin phatthei eiboh peh tauhen.